aja yuk, kita mulai. Yang pertama, Jihan punya yang botol susu. Tasnya dia warna kuning ya. Terus ini kayak awan. Yuk kita wish. Wah, dia sop ya. Warungnya kayak susu. Wah, bentuknya kayak beneran ya. Terus yang kedua, Jihan punya yang popcorn. Di atasnya sama warna kuning, banyak benjolannya dan ada garis-garisnya. Yuk kita squish. Wow, bagian depan sop banget. Oke, sekarang yang ketiga punya yang kura-kura. Aku cuma bahas 4. Habis kura-kura aku punya satu lagi. Sebenarnya masih banyak tapi masih disimpan. Dan kita ngitung dulu. Lihat, wow, kakinya bagus ya, ininya di warna hijau. Wow, soft banget. Ini belakangnya. Oke, yang terakhir, aku punya yang domba. Wow, bagus. Mari kita buka. Oh, ininya. Lihat, bagus ya, warna pink. Oke, tapi aku lebih milih squishy-nya. Ini dia squishy-nya, teman-teman. Oke, yuk kita squish. Wow, lucu ya. Ini aku punya yang warna rainbow. Wow, ini bawahnya kakinya, tapi bawahnya itu dia biru-birunya gitu. Ini kayak bawahnya kayak yang galaksi, tapi ini sebenarnya banyak rainbownya. Dia banyak benjolannya kayak bentuk awan ya. Wow, soft banget. Lihat mukanya, dan dia pakai pita, teman-teman. Baik, guys. Dan di sampingnya. Oke, kita sudah selesai. Sekarang kita cuma bahas segini. Terima kasih banyak juga ya udah nonton video Jihan kali ini. Jangan lupa subscribe dan like video ini. Dadah, sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.